Prifysgol Metropolitan Caerdydd. Reit ymlaen â ni ar 19 Llynynol, a dyma'r ail i ymddangos ar y llwyfan i berfformio Recitativo Fantasia a'r Sonata gan César Franck. Dyma Eirlys Lovell-Jones.
Eirlys Lovell Jones gyda'i thad yn cyfeilio. Dyna i chi safon sydd i'r gystadleuaeth yma. Ar 9 Llynynol dan 4 ar 15 oed, a chyn i ni